Пастағы май айчағында табырах полызығ пирҷең 13 наа автомобиль сығарылған. Ол санда 11 «Газель» паза ікі УАЗ. Хакасиядағы имнег тураларындағы автопаркты наачылирға федеральный бюджеттең 37 миллион ахча пирілген. Пылтыр декабрь айда республикаа мындағох 10 имнег машиназы читірілген. Пӱӱл дее олар республиканың город-аймахтарынҷа тарадылғаннар. Ол санда Харатастағы, Саяногорсктағы табырах полызығ пирҷең станцияларға, Таштып паза Орджоникидзе аймахтарындағы имнег тураларына пірер машинадаң пирілген. Иң кӧп Ағбанға — читі «Газель». Пии аймаана тізең — ікі. Анда пір айда 4000-ҷе хағыртығ кірче. Пір кӱнде тың ағырыбысхан 11 кізі соғдыратча. Таштыпта даа киректең не пасхалалбинча. Кӱнде 12 кізее полызығ киректелче. Полған на пірігіс иң пастап тоғыс оңдайларын никтеп аларына ізенче. Пістің амғы туста ӱс машина, ікі новый уазиктер, таблеткалар. Пірсі иргі машина. И мына тӧртінҷізін ам ал полдыс. Тӧрт машина тоғыныбысхан. Погоданың перепад полза, вызовтар кӧп полча. Машиналар айланмин, скорый помощьтар килбин, чӧртлече. Кізілер ах килчелер, сразу парча. Табырах полызығ пирҷең наа машиналарда сағамғы тиріглер турғызыл парғаннар. Анзы хысха тус аразына кирек чирзер читіп, тың ағырыбысхан кізінің чуртазын ал халарға чахсы оңдай пирер.